Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Салам-маршалла ду шуьга, вежарий, йижарий. Юха цхьа хаза кхаъ бу вайн. Яхьъял ГӀавсани боху Шем, Сири махкара цхьа воккха Ӏелам стаг ву. 10 къираатехь Къуръан дагахь хууш воккха хьафиз волуш. Facebook чохь шен страници чохь чукхоьссина цо хӀара сурт. Хаза кхаьънаш бу боху, гӀенах дуккха нахана гина коронавирус дӀаер ю, шаввал беттах ялх де дӀадаьллачул тӀаьхьа аьлла цо. Тахана шаввал беттах кхоалгӀа де ду вайна, ледарло ма елаш, дис ма лолаш боху кхо, оцу шаввал беттах ялх марха кхаба. Вежарий, йижарий, Делан дуьхьа нийят дай, ун бала дӀаайбар Деле доьхуш, и ялх марха кхаби вай, и кхаьбча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна шарахь марха кхаьбча санна, ял хир ю аьлла а хилча. Нанас дена ма вара къинойх цӀанлур ву аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ баьккхина а хилча, кхаби вай и марханаш. Веза хилла волчу АллахӀ Дала хӀара ун бала дӀа а айбина, кестта долчу замангахь паргӀатдохийла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.